Kulumali Shabile Sil Kakwa Jesucristo Jos y Baón San Juan. Ana indikyal kisholo la Juan na la judí que estaglachak to Jerusalén achtich ut achlevi chishpatzpan re. Arihat laat kishchet sakal chikutenkil utinka kishmu. Ma kwain li Christ. Kishpatz kuchikre. Arihat putlaat malaat Elías. La Juan kishche. Ma kwain. Malaat li prophet kishsume ut kishche. Inka. Tohanak kishchere. Arihat putlaat chihokanan. Renak tchakere hebli shataklan chakhe karuta aje chakwish. Kishche la Juan. Lain lishtiab shkush nashhab chakre sali chakhichoch. Ti kobresio maksh bele kakwa. Hokishtieli prophet Isaías. Sashtianke bike taklak chak aran kwanke akwi akparisei ut keshpatzre. Kaput nakat kubsing ha kui makwat li Christ chimokola Elías chimokoli prophet. La Juan kishsume ut kishche. Lain kubsing ha charrikin ha avanza etian kwan hun link a nekenauru. Alityo chak chichal chikwish ut lain mokoink ulupta shitbalsh kamali shab. Ain kikulmang Betania humpakali nima Jordan barkui la Juan kyochi kupsing ha. Ratin likakwa Nakyochak kichani pakolonen, Ketiyotile chote jale kaus, Sadreli pashar Juanish Juanchira. Chalen chakushish Juanchak lirainan, Okanana Juan Jokesh Tamsinkil, Rokrukri Jesus alisantigles, Inkatachina patrolesh kwamon. Okandi San Juan, que chapesidad, Nakyo chakchichani pakolonen, Ketyo trile choche jale kaus, Chanreli pashar Juanish Juanchira. Bentonak laot patuy lirainan, Dikista penkir patwa Jesucrist, Kumecha pahare ochiklidios, Tome panakwa sashbeli pakwa. Okandi San Juan, que chapesidad, Nakyo chakchichani pakolonen, Ketyo trile choche jale kaus, Chanreli pashar Juanish Juanchira.